Hello everyone, welcome back to the English channel. In today's lesson, you are going to learn about nature. សួស្តីអ្នកទាំងអស់គ្នាសូមស្វាគមន៍សាជាថ្មីមកកាន់ The English Channel នៅក្នុងមេរៀនថ្ងៃនេះយើងមករៀនអំពីអ្វីដែលហៅថាធម្មជាតិ Let's get started. ទី1 មហាសមុទ្រ Ocean Ocean ទី2ឆ្នេរសមុទ្រ Beachទី3រលក Wave ទី4ទឹកធ្លាក់ Waterfall ទី5ទន្លេ River ទី6 O Stream ទី7ព្រែក Canal ទី8បឹង Lake ទី9ស្រះ Pond ទី10ព្រៃ Forest ទី11ភ្នំ Mountain ទី12ជួរភ្នំ Mountain Range ទី13ដុំទឹកកក Iceberg ទី14រូងភ្នំ Cave ទី15កំពូលភ្នំ Summit ទី16ភ្នំភ្លើង Volcano ទី17ថ្ងៃរះ Sunrise ទី18ថ្ងៃបាំងឆ័ត្រ Sun Hello ទី19ថ្ងៃលិច Sunset ទី20ភ្លៀង Rain ទី21ផ្គរឬរន្ទះ Thunder ទី22ភ្លេចបន្ទោ Lightning ទី23ខ្យល់ Wind ទី24កោះ Island ទី25ទឹកផុស Geyser ទី
ទី26ទឹកផុស hot spring hot spring hot spring ទី27រណ្ដៅភ្នំភ្លើង crater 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 ទី28ព្រៃស្បាត jungle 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 ទី29ព្រៃកំពត bush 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 ទី30ភ្នំតូចតូច hill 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 ទី31ជ្រលងភ្នំ valley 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 ទី32រូងប្រជៀវ bat cave bat cave bat cave ទី33ច្រាំងថ្មចោតចោត cliff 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 ទី34ពើង overhang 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 ទី35មាត់ទន្លេ riverbank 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 ទី36ព្រៃកោងកាង mangrove forest mangrove forest mangrove forest ទី37ថ្ម rock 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 ទី38គ្រួស pebbles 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 ទី40ដី soil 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 ទី41ដីឥដ្ឋ clay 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 ទី42 antenu rainbow rainbow rainbow. Thanks everyone for watching. See you in the next video. Goodbye.